energy partner of the Fijian Drua, na veinanumi ena sere, ena Viti FM Suru na Belo. Na veinanumi qo ena sere, iko na ka mo na cakava, mo na sema tiko mai na dua ga vei rau na platform qo, na Viti FM Facebook Live, se na Viti FM YouTube channel. Ni ko sa sema rawa ena dua vei rau na platform ya, qai vola mai na nomu keresere ena comments. Sauma ga mai kina na nomu keresere ena yakavi vinaka nikua, vola ga mai lima na yaca, vola vata mai kei na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, au na qai wilika tiko yani na nomudou keresere ena yakavi vinaka edaidai. Na aua ni tuvasere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka na draiva ni minivan. Suva Nausori Corridor, draiva ni minivan, taura tiko na route qo Korovou Nausori, Nausori Korovou. Dou bula vinaka tale ga na draiva ni minibus mai Lautoka Ba, Ba Lautoka, Lautoka Nadi. Ni sa bula vinaka tale ga na draiva ni minibus o ni ciciva tiko mai na nona gaunisala na Nadi na Queens Highway. Suva, Western, Western Suva. Dua ga noqu kerekere, qai share-taka tiko na video. Share-taka tiko na video qo vei ira na nomu friends mera sarasara tale ga mai. Viti FM Facebook Live, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivalenikuro kece sara. Vakanuinui vinaka ni domaka tu na vakabauta ivakayakavi ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Vei kemuni na sa suka tiko na cakacaka, o sa vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi se na basi mo sa lesu ki vale, ni sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka na iqaiqai qori ni na lesu bula ki vale ena yakavi nikua. Na voqa ni domodratou totoka na matasere na Kabo kei na Liwaliwa. Ia ua ni veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Meli na yaca levu, sarasara sara tu mai Brisbane. Ena yakavi vinaka nikua na Viti FM Facebook Live, na vakabula tu yani vei Meli na yaca levu mai Brisbane, Meli na yaca levu, Ronuni Nunia, Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka Roko Vio Qalica. Sema tiko mai na loma ni taxi na LT 7630, ena loma ni koro turaga levu i Suva, veiqaravi voli kina ena yakavi nikua Roko Vio Qalica, ena loma ni taxi na LT 7630. Bula vinaka Dels Aisake, bula, Tuvuki Cakobau, bula vinaka na sere qori me qai nanumi kina Tuvuki Cakobau, Junior Dimotu, Melio Selita, qo ga i Labasa. Bula vinaka Inia Bakewa, cola vina, Dels Aisake, bula Mike, qo suku tiko qo na job mai Rotorua, mai Niusiladi, keitou saravi kemuni tiko yani ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka Simone Banuve, sema sara tiko mai na Nadera Kidney Center, Mosese Tamaniceva, bula vinaka mataqali, vakanuinui vinaka tu ga yani na qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua, sa sema sara tiko ni qo na Umina Beach mai Central Coast mai NSW. Bula vinaka Clio Vaka, bula vinaka, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina o Sai Vakarusabola kei Mere Wairita Kafoa, rau vakarorogo tiko yani qo na 17 Latham Saint Raphael mai California, sa vakabula tu yani ena vanua levu o Amerika. Bula vinaka Simone Banuve, qo ga ena Nadera Kidney Center, keitou saravi kemuni tiko yani ena Viti FM Facebook Live. Qai bau dua mada na sere qori me keitou qai bau nanumi kina. Loma ni basi, loma ni minibus, suka tiko na job, sere qo me na nomuni. One love, one heart. Let's get together and feel alright. Hear the children crying. One love. Hear the children crying. One heart. Saying, "Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright." Saying, "Let's get together and feel alright." Whoa, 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 whoa. Let them all pass all their dirty remarks. There is one question I'd really love to ask. Is there a place for the hopeless sinners who has hurt all mankind? Just a Savior's own belief. One love. What about a one heart? One heart. What about let's get together and feel alright. As it was in the beginning, one love. So shall it be in the end. One heart. Alright. Thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright. One more thing. Let's get together to fight this holy Armageddon. One love. So when the man comes, there will be no, no doom. One song. Have pity on those whose chances grow thin. There ain't no hiding place from the Father of creation, saying, "One love." What about the one heart? One heart. What about the let's get together and feel alright? Vinaka, e so ga na qito e dodonu meda na vakananuma toka na mua ni macawa oqo, oya na fainala ni Pacific Nations Cup, e rau na sota kina na timi ni Fiji Water Flying Fijians kei Japani. Qito oqori ena vakayacori ena bogi ni Siga Vakarauwai ni sivi na 10 ena 5 na miniti ena Hanazono Rugby Stadium mai Osaka, mai Japani. Ena Siga Vakarauwai tale ga oqo na imatai ni wavoki ni sotasota ni Bledisloe Cup, rau na sota kina Wallabies kei All Blacks, ni vo e 15 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi ni Siga Vakarauwai oqo, na vakayacori tiko na qito ya mai Sydney. Ena Siga Vakarauwai sara ga oqo na ika21 ni siga ni vula o Sepiteba, na imatai ni wavoki ni sotasota ni Bledisloe Cup, rau sota kina Wallabies kei All Blacks. $1.65 a pack, they're only $1.65. Baker's Fresh breakfast crackers, only $1.65 a pack. You want a toni bisikete in your meal or tea, but what you haven't realized is that a pack of Baker's Fresh breakfast crackers is only $1.65. You heard right. Baker's Fresh breakfast crackers are now only $1.65 a pack for a limited time. Baker's Fresh breakfast crackers, perfect for toni. $1.65. O sa tu vakarau mo na vakacegu ni sa oti mai na cakacaka? E FNPF, keitou na vukei iko mo na vakarautaki vinaka ni o sa cegu mai na cakacaka. Ena neitou tuvana vakamatau na ka me na ganiti iko. Kevaka o na via tauri peniseni, se ko na digitaka e dua tani tale na kena mataqali, keitou rawa ni veivuke kina. Me na yaga na buno ni yadremu. Veitaratara mai ena information@fnpf.com.fj, se qirita na 5857 se 3307811. FNPF, securing your future. Iko tukuna tiko mai qori vei au ni nomarautaka na veika ena soli vei au na noqu Samsung ena misini ni savasava kei na TV? Bros, iko sa bera sara ga vakalevu. Io. O curu ki na nomu loma ni vale mai vei Home and Living. Tiko vei keitou ena veiyaya me vaka na Samsung TV, misini ni savasava, ovani kei na vuqavuqa tale. Vosa yani ena dua ga na sitoa ni Home and Living ko voleka kina, ka me dua na nomu Samsung brand nikua. Home and Living, authorized dealer of Samsung products in Fiji. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Bula vinaka tavalequ Elif Kaukau Salaca, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Serusi Roko Seru Tabua, Colagali Ratu, bula vinaka Mas Veileqe, bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Naitila Junior, bula vinaka mataqali, sa loloma sara tu yani qo i Sarava mai Ba. Bula vinaka Qio Navitalai, bula o Navi, kerekere tiko yani qo, Meme Makitilini, Makitilini Ua, bula vinaka naita Mike, vakarorogo sara tiko yani qo ena 234 Nicole Street mai Monikau. Bula vinaka Rups Matarara, bula vinaka naita, ena loma ni taxi ga na LT4676, veiqaravi toka la qo ena koro turaga levu e Suva. Bula vinaka SK Nailevu, bula vinaka Mike, sema sara tu ga yani qo e Walu Bay e Rokobili. Bula vinaka Tepa M Faith Tirau, bula qo ga ena Sheraton Tokoriki Island, kere na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina na neitou vale i Wailoa House, na mada mai Ba. Noqu ba kei noqu na, sega ni guilecava kina na luvequ Kula, Kulae Kuru, vata kei na nona nana, ena yakavi vinaka nikua. Sema tale tiko yani qo na itaukei ni vale e Vatiaka House, Veisaru mai Ba, Savaira, Momoelewa. Bula vinaka tale Roko Vio Qalica, vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni taxi qori na LT7630. Veiqaravi na veiusa tiko vei ira na lewe ni vanua. Sere qo me na nomuni ena yakavi vinaka nikua, na veiliutaki maqosa. Ni Simeli Cokanasiga kei na Caucau ni Delai na Kulakula. Qarauna, de ko kuitaki au. Domona tou totoka na matasere na Caucau ni Delai na Kulakula, Qarauna De Kukuitaki Au. Sa vo e 14 na miniti me 5 na kaloko, daru rogoca oti ga na e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere. Ai, i vei na margarine? Vakavei au, sa oti beka. Sa oca sara ga na voli margarine tiko mai. Sa oti totolo sara ga. Ena nomu voli margarine ka tarava, volia ga na Flora Margarine. Flora Margarine e bulia mai na waiwai ni vunikau ka ra sinai ena omega 6 kei na vitamin E. Rawa ni diga mai ena Flora Original, Bula, bula vinaka Jim Taria. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Olive oil spread. Dua sara vei iko na Flora Margarine nikua ena dua ga na supermarket e voleka. Flora Margarine, e totoka na kena ikanakana mai na vunikau vinaka. Excellium New Formula mai vei Total Energies. E vutuniyau kina na additives ka vukea na kena savasava, qai maroroi vinaka na idini ni lori ka bula balavu tale ga. Total Excellium New Formula. E veivuke sara ena kena vakayagataki vakalailai na waiwai. Excellium New Formula. Vakatawaiwai sara vei Total Energies nikua. Choose Excellium. Choose quality. O sa tu vakarau mo na vakacegu ni sa oti mai na cakacaka? E FNPF, keitou na vukei iko mo na vakarautaki vinaka ni o sa cegu mai na cakacaka. Ena neitou tuvana vakamatau na ka me na ganiti iko. Kevaka o na via tauri peniseni, se ko na digitaka e dua tani tale na kena mataqali, keitou rawa ni veivuke kina. Me na yaga na buno ni yadremu. Veitaratara mai ena information@fnpf.com.fj, se qirita na 5857, se 3307811. Vinaka tomani. FNPF, securing your future. Tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Jim Taria. Bula vinaka Mana, sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina vei keitou na vakarorogo tiko ni qo e Maniava naba 1, Tokaimalo mai Ra. Bula vinaka Eroni Tarau Tuba, bula vinaka Ova, Waisiliva Crystal, bula vinaka Tai qo ga mai na Vualiku kei Queensland mai Australia. Bula vinaka tavalequ Elif Kaukau Salaca, kere tiko vei qo meu tucake mada meu danisi. Au vaqo e tavalequ, kila na danisi, e rau vakaitavi kina e rau lewe rua. Ena sega ni dau danisi rawa ga e dua. Ena qai set ka rairai vinaka na danisi, ke rau vakaitavi e rau lewe rua. Kevaka o vinakata meu tucake meu danisi, ia me na daru na danisi vata. Elif Kaukau Salaca, sa ko vakalusia dina na music, ko bau yavala no. Bula vinaka Yaca, Marian Radua, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Australia, ena yakavi vinaka nikua. Meme Makitilini Ua, 234 Nicole Street, Muanikau, kerea tiko na sere ka tarava qori me qai nanumi tiko ni kina na lewe ni koro kece sara e Tawava, Yawe, mai Kadavu, vakabibi tiko na vuvale na Kaivesi, kei iratou na noqu momo mai Talaulia. Bula vinaka Sisa, Kotahitaga, Meme Valeusa, na vakanuinui vinaka tiko yani vei Peter, Pate kei Joy Valeusa, e Tabia mai Savusavu. Bula vinaka Akariva Ramanumanu, sema sara tiko beka mai na Koroivau, Bau mai Tailevu. Ena yakavi nikua, bula vinaka na wekaqu, Akariva Ramanumanu, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu tale ga ena loma ni koro na Koroivau mai Tailevu. Bula vinaka Hazel Gaunavou, bula vinaka tikina, Mataiasi Lovudua, Nawaka Nadi, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Lome, Moce Nanuma, Moce Nanuma Udonu. Kerea tiko na sere ka tarava vei Inoke vata kei Meli. Bula vinaka Clio Vaka, vuvale nei Pauliasi Colamoto, Delkusha, kei na vuvale na Soqeta e Scotland, vuvale tale ga na Qalo e UK, kei na vuvale na Tubuka e Niusiladi, kei na vuvale na Kafoa ena 7 Dogo Place mai Kinoya. Bula vinaka na sere ka tarava, ni nanumi kece sara tiko ni kina na marama tina ena noda veivalenikuro kece sara. Eratou tukuna na malumu ni tobu kei na ivakura. E gunuca na yaqona ni lose o tagane qase. Solia vua na dua na marama. Veitalia mada ga kevaka sa buni gone qori se tiko e marama tiko me losea mai na yaqona. E dau gunu vinaka ga ni lose o marama. Sa da gunu yaqona tu vaqo vakatagane qai lose tale mai dua tale na tagane. Ia, sa gunuca ga na ka qo. Sa da gunu yaqona tu vaqo vakatagane me lose tu mai dua na yalewa, sa qai kamica. Domodratou na matasere na Maloma ni Tobu kei Naivokura, au kevaka sa loso mai dua na marama, au sa bolea, au rawa niu gunu siga. Bula vinaka na sere ka tarava, bula vinaka Lady Boila Navana, bula Jiki, veinanumi tu la ni qo vei keitou na staff ni Rentokil e Viti taucoko. Sega tale ni guilecavi na sere ka tarava qo, vakarorogo tiko ni qo e Maniava naba 1, Tokaimalo mai Ra, vei keitou na squad ni Caka Paipo. Bula vinaka Ana Simeci Loco, sere qori me qai nanumi tiko mai kina na cakacaka tiko ena BLK Factory e Tavakubu mai Lautoka. Bula vinaka Roko Vio Qalica, ova tiko, drau bula vinaka vakalevu na veiqaravi tiko vei ira na lewe ni vanua ena loma ni taxi na LT7630 ena koro turaga levu e Suva. Na vakanuinui vinaka tale tiko ga ena yakavi vinaka nikua vei tavalequ, Malo tavalequ, a Vakadrakayo, Elif Kaukau Salaca. Vinaka vakalevu na sema tu mai na vanua levu Australia ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Waisiliva Crystal, qori kina Sobe, Sobe. Lome Moce Nanuma Udonu, sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina vei keitou kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Jube Vulawalu, veivosa tiko na sere qori vei Kalaveti, o Jone vata kei Tui. Sa vakanuinui vinaka vei keda kece sara na vanua cava ga o sema tiko tu mai kina qori, na kaukauwa vaka internet. O sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Vinaka turaga kei na marama, sa cava tale na noda iwase ni gauna oqo vata kei Total Energies na Viti FM Suru na Belo. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, vosota kevaka o sega ni wilika na yacamu. Ia na sere oqo eda sa nanumi kece kina ena yakavi vinaka nikua. Kalougata tiko na vakarorogo tiko mai, kalougata tiko na cakacaka, na vuli kei na itavi ena veisiga. Ni sa moce.